RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 8 tut 8 ciq kèní 10 ciq hø. Vshúí angkàngpè svng dvzømò we. Namaq dvhø̀ taq vshú nàdánøng we tiq gǿ vl nø angí nø rvmá duò yv́ng kèní mvíni vyà roqrem yv́ng kèní lora chv̀ng ang svng boqì di ra nø v́mpà v́mlv́m nà èrong rá èvlnøng we kagǿ èvlnøng ma. Ang svng nø nà gwálv́m tvleshì dv́ngí ngà dvpvt dørø̀m v́mpà dvgǿ aq nà ngà. Ngà v́m aq dv́ngshà høq wedø dvzøm aq nà. Wedv́ngí wà nà nø v́m aq daqe màvl lòng ni ma. Vshú pè nø ang svng dvzøm, vshú pè nø ang svng dvzv́rò dv́ngte wàò nìgø angkàngpèí ang svng oqà màvl lòng. Welòng dø tiqdvchá namaq gø namaq svng dvzv́lnøng dv́ngte shvngbe wá èdv́ng bǿnøng dvgvp namaq nø pà màpǿ we vshú èíshàe. Nøngmaqí wá rà dv́ngte wa wà bǿshà èwànøng a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmvtnøng.